progrès calme et fort, et toujours innocent, ne sait pas ce que c'est que de verser le sang. Il règne, conquérant des armées. Quoi qu'en fasse, de l'âge et du glaive il détourne sa face, car le doigt éternel écrit dans le ciel bleu que la terre est à l'homme et que l'homme est à Dieu. Car la force invincible est la force impalpable. Peuple, jamais de sang. Vertu ou coupable, le sang qu'on a versé monte des mains au front. Quand sur une mémoire, indélébile affront, il jaillit, plus d'espoir. Cette fatale goutte finit par la couvrir et la dévorer toute. Il n'est pas dans l'histoire une tache de sang qui sur les noirs bourreaux naille s'élargissant. Sachons-le bien, la honte est la meilleure tombe. Le même homme sur qui son crime enfin retombe sort sanglant du sépulcre et fangeux du mépris. Le bagne dédaigneux sur les coquins flétris se ferme et tout est dit. L'obscur tombeau se rouvre. Quand le fasse profond et muré, qu'on le couvre d'une dalle de marbre et d'un plafond massif, quand vous avez fini, le fantôme pensif lève du front la pierre et lentement se dresse. Mettez sur ce tombeau toute une forteresse, tout un mont de granit, impénétrable et sûr. Le fantôme est plus fort que le granit n'est lourd. Il soulève ce mont comme une feuille morte. Le voici, regardez. Il sort. Il faut qu'il sorte. Il faut qu'il aille et marche et traîne son linceul. Il surgit devant vous dès que vous êtes seul. Il dit, c'est moi. Tout vent qui souffle vous le porte. La nuit, vous l'entendez qui frappe à votre porte. Les exterminateurs, avec ou sans le droit, je les hais, mais surtout je les plains. On les voit à travers l'âpre histoire où le vrai seul demeure, pour s'être délivrés de leurs rivaux d'une heure, d'ennemis innocents ou même criminels, fuir dans l'ombre entourés de spectres éternels.